A todos nos pasa en casa. Los ronquidos son un verdadero flagelo que afectan seriamente la calidad de vida de quienes los sufren y sus seres queridos cercanos que los tienen que aguantar cada noche. Y para combatir este problema, algunas empresas están apostando a la tecnología para ofrecer una mejor calidad de vida. De reciente lanzamiento, son considerados como la solución definitiva para los ronquidos. Snore Circle son unos pequeños gadgets que funcionan con una app de una forma activa. A diferencia de otras soluciones del mercado, como tiras nasales, bandas de sujeción mandibular o férulas para la dentadura. Estos interactúan y reaccionan ante los ronquidos gracias a la repetición de vibraciones del cuerpo en un ser humano cuando pasa por este molesto proceso, emitiendo un movimiento leve cuando el ronquido produce una estimulación para cambiar de posición en la cama. Bastante similar, Philips acaba de presentar en Berlín su más reciente innovación alrededor del sueño y el descanso. La banda antirronquidos Philips Smart Sleep Snoring Relief, que modifica la postura mientras se duerme para evitar los ronquidos. Su sensor de movimiento con inteligencia artificial detecta la posición en la cama al dormir y realiza unas vibraciones que no cesan mientras no se haya alterado la posición que el sistema ha detectado como problemático. Llegará primero a los Estados Unidos a fines de este año y otros mercados para el 2020. Zeek es una almohada inteligente que mejora los hábitos de sueño. Sus 8 parlantes estratégicamente colocados permiten escuchar música para dormir, sincronizándola vía Bluetooth. Su app registra todos los hábitos de sueño para ofrecer un análisis que ayude a entender por qué no se descansa lo suficiente. Y su función antirronquidos los detecta gracias al micrófono integrado a la almohada, así que vibrará cuando se esté roncando. El objetivo es que se escoja otra posición y deje de hacerlo. Snore Coach es una especie de clip que se ubica en la espalda del pijama, que analiza los ronquidos para determinar cuáles son las mejores posiciones que se debe adoptar para dormir de la mejor manera posible. Su algoritmo estudia los sonidos de los ronquidos para ofrecer soluciones a este problema, ofreciendo muchos datos y estadísticas sobre la forma en que uno duerme. Otra forma de decir adiós a los ronquidos son las tiras adhesivas Snorlax, muy cómodas de llevar y fáciles de usar. Fijan la mandíbula en la posición correcta y el aire corre de una forma natural y sana, sin provocar los molestos ronquidos. Con ellas no se experimentan dolores musculares o sensación de estiramiento de la piel, siendo una solución no invasiva que asegura una noche tranquila de sueño. Nora Smart Snoring Solution es un gadget compuesto por 2 dispositivos. Uno en forma de ratón inalámbrico que se coloca en la mesa de noche y que detecta los ronquidos para pasar una señal al segundo. Una almohadilla que se coloca debajo de la almohada. Cuando recibe la señal, esta se hincha suavemente, lo que hace que el cuello cambie de posición y uno deje de roncar. Además cuenta con una app para iPhone con la que se puede monitorizar el sueño y analizar los ronquidos, los patrones y las horas totales que uno duerme. Y otra solución es FlexFit, una cama inteligente que pretende eliminar los ronquidos cambiando la posición del roncador. Para ello, el acompañante tiene que pulsar un botón, lo cual activará un mecanismo para elevar la cabeza del durmiente y asunto arreglado. El único problema es que solo se vende en los Estados Unidos. Como vemos, la tecnología tiene solución para todo. Estos gadgets evitarán tus ronquidos o los de la persona que descansa a tu lado. Con ellos, los problemas con el sueño se van a acabar. A dormir tranquilos y sin ruidos molestos.